fosón noó. Jihad goró Mog Borma loi, Ruáingga loi noó. Jihad goittó Arkanote añára zaiyum boi. Jihad goittó Arkan. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Acá gorór de tamam social mediat asó de báiyain ól bála asó buli. Allah subhanahu wa taala beggúnore bála rakók. Aziya Oktoboror 2 tarík 2024, yián ekkán breaking news hísabe hotáre hoó zar. Ziín niki zalem RSO ókkol asé, terrorist group, kemor mazé becá becí mozlumoré dhoilla bodhoilla zulum ókkol dheli gorédde yián añára onora zanir. Aziya kem 14, Zamtoli edde kem 14 mazé becá becí zulum ókkol gorér. Zaga honnán hoilé kem 14 edde Zamtoli kem 15 duni mazé oto bras ókkol pablik maincóre gorédde yiánolla kessú fothú faa giyé ar kessú faa no za. Dhattahana hospital loi duadi gorér mozlum ókkole, maiyafuain ó kessú endilla oto bras goijjé de eçe duk faiyé de yián hóborore faa giyé. Ziín niki terrorist group RSO wala ókkol asé, ítarare zaga dedde foóila nomboror mazé ítara táke diyó, Zamtolit edde Hákimfara kem 14 mazé aksoriyot RSO terrorist group ókkol aiyóre sára ókkol loi farer, ziín niki kemor mazí ókkol asé, ítararó cóitani asé buli hoiyóre yó pablik maincé riport ókkol diyaiyér. Ziín niki kemor mazé zulum ókkol bicí gorí felaiyé, pablik ókkol becá becí perecanir hálotor mazé, ziín niki guli ókkol hádde asé, ítarare dabai goríbolla, elaj goríbolla yó nizottú toufik nái, egana guccí yó baár decót nái de yiánolla. Yar age yó ziín niki RSO terrorist group ókkol endilla fáyar ókkol haitté maijjé, íinoré foijjonto aijjó dabai ocúd gorí no farer, becá becí perecanir sáte mozlum ókkole íin ó hoói aiyér de yó asé. Añára ziín niki Ruáingar fokké lekáleki gorí terrorist Mog bagi zendilla RSO bolke nizor koumor zatottú neillé buli hoóiyoré nam di Ruáinga koumoré endilla goríyoré zulum gorédde, kaánnú zeén niki Bormar zalem córkar edde terrorist Mog bagi zendilla niki farattú dóri dóri zulum gorí gorí loizargói, endilla RSO wala yó kemor mazé zulum íba gorédde lamba thaim foijjonto loi goillé yó ehón aró barái félaiyé buli hoóiyoré kemottú perecani gorí zarár femili ókkolor torfóttu zulum faiyé ítara nam noloibár ejazot loi hoói aiyér. Kiyólla eén hoitó gile nam lodde óite gile zaiyóre hóoñla mari rait biyale dóri loi zai, faáror zoñlot golaiyóre mari féler, hóbor no fán. Óile gunári lor, gunári di faredde íbaré hom maiddór goríyoré eri der, di no faredde ítare zane fúrai féler. Ei hísabe añára Ruáinga, fura Ruáingattú hók bone de iínolla awaz tulíbolla, fura duniyair muúntu bisar fade Bangladecór córkar tok, uoror tokkar ziín córkar asé, ítara tok foóñsaibolla pablik ókkolor torfóttu kemottú rikuwes gorí aiyér. Ziín niki midiya ókkol asé, Ruáingar fokké ói lekáleki gorédde ziín asé, ítara foijjonto loi iín duniyair muúntu Bangladecór córkar foijjonto tuli dóribolla aros gorí aiyér. RSO walalla aññí yó Ruáinga hásiyote ekkán ítaralla boddua gorír, hasbunallahu ni'mal wakil, hasbunallahu ni'mal wakil, hasbunallahu ni'mal wakil. Allaye hom thaimor mazé, agarab woktor mazé tuáñrare hálak gorí felók. Amin, summa amin.